Tribunál aplika TIR ba arguidu na'in-hitu ne'ebé mak alegadamente envolve iha konfrontu iha Fatuhada. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, tersa lorokraik ne'e, realiza primeiru interrogatóriu ba kazu konfrontu iha Fatuhada foin lalais ne'e. Konfrontu ne'e envolve husi arguidu na'in-sia ho inisiál RS, NA, TZG, RX, HA, MAS, ADC, JP no AC. Ministériu Públiku akuza arguidu sira ho krime tolu hanesan inséndiu, ofensas korporais simples no danu agravadu. Iha prosesu julgamentu primeiru interrogatóriu ne'e, tribunál rona arguidu ida-idak nia deklarasaun. No iha alegasaun Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika aprezentasaun periódika ba arguidu sira, tanba husi arguidu sira-nia aktu ne'e rezulta kioske ida hetan sunu. Enkuantu defensór públiku ne'ebé fó asisténsia ba arguidu sira husu tribunál atu aplika termu identidade rezidénsia. Hafoin rona tiha parte hotu, juís prosesu hatún despaxu hodi aplika medida termu identidade rezidénsia ba arguidu na'in-hitu, tanba tribunál konfirma indísius ne'ebé imputa ba arguidu sira la forte. Aleinde ne'e, arguidu na'in-rua tribunál liberta, nune'e la iha responsabilidade kriminál ho razaun menór de idade. Maibé ne'e foin faze investigasaun i ita mós tenke kumpre buat ida segredu justisa. Husik ba prosesu ne'e la'o, orsida iha investigasaun mak ita bele hatene. Mas o que é certo, ohin juís nia despaxu mós indika katak arguidu na'in-hitu ne'ebé maka nia idade ne'e maioridade, sira la iha indísiu forte, sira la iha indísiu forte kona-ba prátika krime danu agravadu, liga ho sunu uma ne'e, depois ho krime ofensas korporais simples. Ne'ebé, krime rua ne'ebé maka Ministériu Públiku imputa ou duun ba sira ne'e la iha indísiu forte. Maibé ne'e sei prosesu investigasaun hela, ne'ebé ita haree took ba oin Ministériu Públiku atu akuza krime saida ba sira. Tuir kronolojia, kazu ne'e akontese tanba iha festa ida ne'ebé hala'o iha Fatuhada iha loron 29 fulan Novembru ne'e. Iha ne'ebá mosu konfrontu entre arguidu sira nu'udar festa-na'in, no mós viziñu sira ne'ebé partisipa hotu iha festa ne'e. Nune'e husi konfrontu ne'e vítima na'in-rua hetan kanek, no mós kioske ida hetan sunu. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.